Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman sekalian? Akhir-akhir ini para pengguna aplikasi Shopee mengalami kendala ataupun gangguan seperti ini. Sekarang kita coba dulu buka aplikasi Shopee-nya. Nah, ada tulisan seperti ini. Ups, halaman sedang dalam perbaikan. Mohon tunggu sebentar. Kembali ke halaman utama. Nah, untuk teman-teman yang mengalami masalah seperti ini, jangan khawatir, jangan panik. Saya akan mencoba untuk menyelesaikan masalah seperti ini. Saya akan kasih tahu caranya seperti apa ataupun caranya bagaimana supaya aplikasi Shopee kita bisa normal kembali. Nah, caranya adalah teman-teman masuk ke aplikasi ini. Kalau di handphone Xiaomi bisa tekan seperti ini nih. Akan muncul seperti ini. Langsung saja tekan info aplikasi. Kemudian di bagian bawah, teman-teman bisa menekan bagian ini. Ada hapus data, ada bersihkan cache. Silakan bersihkan cache dari aplikasi ini. Nah, telah bersih ya. Sekarang kita coba masuk ke aplikasi Shopee kita kembali. Oke, masih gangguan. Nah, cara kedua, jika cara pertama tadi tidak menyelesaikan masalah, sekarang kita uninstall aplikasi ini. Kemudian kita unduh kembali aplikasi Shopee. Nah, telah berhasil masuk ya dan tidak gangguan lagi teman-teman. Telah berhasil ya, jadi untuk teman-teman yang mengalami kendala ataupun masalah seperti tadi, silakan di uninstall aplikasi Shopee teman-teman semuanya, kemudian diinstal ulang. Nah, semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Terima kasih sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.